Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya tapi bala peninga mayuh sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ke lemai tu. Tu iya tusun ke 19 ke ditanya ke bala ni haruh iya berapa hari aku nadai nganjung laban ke nya meh ndai buah aku nyebut tai ke bukai menyadi enda tau. Au bisi meh nya kebuah alai aku nadai nganjung iya. Lalu pagi tadi mega aku bisi nganjung respon komen dalam ruang sera. Enda tau mega aku ngulas nya panjai-panjai. Enggai ke danu bala kita nyadi. Au ngachau awak aku ke bensera. Udah kita ninga nya. Tang ngagai kita ke bedau ninga, ngarap kita sama bela ninga. Kita ke baru datai, selamat datai, selamat sangkai ba channel RTC lalu orang ke lama, terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nyukung program ensera enggau jerita tuai kitai ke sekali tu. Pupuk begadai-gadai bekayuh kitai au. Aram. Nyadi buju tusun ke 18 menyadi aku ngeleka ke sentang. Penatai bala sida emparan nya bor sebayan ke ngalit ke ati orang de menua Bujang Rait maya tu. Apo. Kekalau panjung iya menyadi kena dinga sida ari baruh. Nya mah Bujang Rait tadi lu madah ngagai sida serumah. Tama kita. Tama keruai ke bilik tau nadai ngawa. Nyau meh orang nya. Nya alai enda tau mega kitai ngenang kelalu panjai entang nya nyadi laban kita ka ninga ka emparan nyabur sebayan. Iya meh tubuh iya tu kenu ku ensera udah terang sereta tampak dipeda. Nya bebala orang dedinga memagang bala orang ba. Tuai Rumah Rait, anak Raja Remaung. Sama bela besintak ke duku magang memagang. Huh. Enda nemu ku munyi utai nya dia. Nya alai penatai emparan nya bor sebayan. Iya ke ka nerengkah ke terimpu da tanju kenu ku ensera. Nya meh bala bukai ka nyambut iya ngena duku. Tang meh Bujang Langgai Tingang lalu bejaku munyi tu. Huh laban emparan ku majak semak neh. Apu nunggal baru iya ku meda adat siti-siti menua enda sebaka unggal. Iya kita ke ngasuh ngangau ku orang ke datai ari menua langit. Ngangau datai sangkai di menua kita. Oh, tang disambut ga ngena duku ngena sangkuh. Nama sigi baka nya adat kita di menua ditu unggal. Pia ku Bujang Langai Tingang bala peninga semua. Bujang Langai Tingang iya nadai peduli ke duku ke dengkah derekung. Pia mega pungga enda kebut-kebut laban ngasai ke mata sangkuh agi di belakang. Lalu sama mega Bujang Tawang. Laban maya tu ke bediri di mua Bujang Tawang aya pechak sepiak manuk sabung Bujang Rait ti menua nya. Iya mega nyintak duku nunjuk ke duku iya ngagai kening Bujang Tawang maya tu. Nya alai jaku Bujang Langai Tingang. Kena nya bala sida iya enti adat enggau chara sida iya disambut ngena duku. Au meh. Nya alai dia Bujang Tawang lalu bejaku baru ngagai bala apai ke ngenatai kediri empu ke ka sangkai ka terengkah. Lain chara adat orang ditu apai. Sida iya nyambut ngena duku nya alai seduku kita tau sintak magang memagang. Sapa bagi kita ke ngemai duku ngemai perengka pengayau. Pia deka jaku orang dia menyadi. Huh. Jaku Bujang Langai Tingang kelebih agi ke didinga sida iya. Ngasuh sida ke ari langit nya tadi nyintak duku sama bela nyintak duku. Tam enda mukai-mukai. Lebuh maya ke ninga jaku Bujang Langai Tingang, dia emparan nyabur sebayan. Iya lalu nyaut ari atas. Kira meh muchuk pun pinang sida ke demua rumah panjai menyadi. Kaki iya peda bediri ba atas daun pinang. Nyo, uji kitai beratika. Meh berantu emparan ga ensera ga peninga. Dia iya lalu nyuut lalu bejaku munyi tu. Enda nyengawa igat. Siti-siti menua segi enda besebaka enda sama chara. Nya alai ngagai dik Bujang Rait. Aku ke digiga dik. Aku ke ditanya aku ke minta dik. Enggai ke dina nemu enggai ke dina ngelala aku. Dini dasuh dik aku bediri. Sebedau kaki aku negu tanah enggau tanju nya. Nya alai bala peninga semua. Dia demparan nya bersebayan lalu ngasuh bala iya ke entudi ke ari belakang sama nerengkah kaki di tanah anang detanju. 11 iku ke nangkan emparan nya bersebayan duju ke bujang dulu ke Bujang Lang Bintang ke Belik Mandang sapit iya ke nyadi tuai kayau. Dia sida tu lalu nerengkah ke terimpu. Di tengah laman orang di menua Raja Rait. Sepengudah bala orang nya nerengkah ke terimpu, nya baru sida iya nyintak duku sida menyadi. Sertai sida nyintak duku ninga panjung Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang anak Raja Langit laki Benu Andu Benang Mas ke Kebelik ngenyilau panas perenching begenyeling baka emas. Udah sida nyintak duku, dia deh Bujang Lang lalu bejaku. Udah aka, enti sida serumah ngena chara nya ngelalu kitai ngambi kami niki tangga barang maya sepeneka nitih ke jaku dih. Nya alai sepengudah Bujang Lang ke madah ke terimpu nyintak duku nya tadi menyadi lalu niki ke rumah panjai sepeneka nitih ke maya atur emparan nyebur sebayan aja. Dia da emparan nyebur sebayan iya menda mukai-mukai nadai dasuh nadai depadah. Iya lalu mekechit nyadi ari daun pinang ke dipuchuk pinang nya tadi ke endur iya bediri. Lebuh iya ke mekechit, dia iya lalu terengkah ditanju sida Bujang Rait. Nya meh bala bukai tenyunyurut kediri empu. Meda tubuh ke berantu baka nya berasap tubuh emparan nya bur sebayan nyadi. Lebuh maya ke nerengkah ke terimpu ditanju nya meh sida ngasai ke menua nya tak berenyang digasak ke iya. Huh. Melut mata orang bukai. Sida ngasaika pengangat diang tubuh emparan nyebur sebayan tak nyelai disepi sida iya. Pu nyu betelai sida menyadi antu ratu keba iya ari menua langit ku orang bukai. Huh. Nya meh mata emparan chechinang mata emparan dipeda sida iya menyadi. Baka besi kudah tunu ba api. Gaya ari Panggau Libau udah gegetar munyi ku aku gegitik tubuh iya. Bendar iya ngenat ke diri empu maya tu. Kati ku tu menyadi lalu suah kitai pantap. Huh. Amat nya. Nyebut barang ku di RTC pia ku kaban tua RTC nya menyadi nya. Duduk dugau dugau au enggau nyadi au anang guai kitai lalu ngasuh pantap ni maya ke nyabung menyadi kayam kitai dulu tang kayam iya bisi tuju enggai kita nyebut munyi tu oh ni maya ke pantap nyau salah magang ti ke datur aku di menyadi au jai enggai aku manah ngaku nadai ngawa amat meh kita teperindang. Nya alai, mata emparan ke merening orang kiba kanan, sida ngasaika sekedediang daun api tubuh ke nerengkah ke terimpu detanju. Tang aku enda ngasuh tanju nya runtuh menyadi enda enggai. Enti dulu, enda tau runtuh dulu. Pama tanju Bujang Rait runtuh nya ke tanda ke penudi menua nya tau duan pengidup mensia. Dia emparan nya bur sebayan iya lalu bejaku semudah nerengkah ke diri empu. Unggal. Tubuh aku amat angat unggal. Tang aku agi ulih berunding. Enti dong ngiga aku nadai agi runding unggal. Enda aku nemu nama utai ke nyadi. Dia di dunya deka bebali kudi. Iya ke terang tadi deka bebali petang. Nya alai, aku nanya baru. Kati bemunsuh tua unggal? Aku nanya di Bujang Rait. Kati bemunsuh kitai tu Bujang Rait? Enti asai di bemunsuh, au. Enda ngawa. Enti asai di nadai munsuh, tarit ga duku ari rekung anak aku. Bujang Langai Tingang. Tarit duku nya, lalu aku minta kita ngalih ketisi dulu. Ti ka ngena atur, kena matur sepengudah tu. Amat, aku datai sangkai nyangkai kediri empu. Tau utai bukai nya lagi meh kitai berandau ke iya. Enda ibuh meh ngelalu kami ngena tawak, ngena tebung, ngena engkerumung, ngena bendai. Enda ibuh dikelalu ke enggau piring ading, enda ibuh disampi ke semua. Enda ngawa unggal, kala ati ku agi ulih ngasuh kita meda penampak. Tang sepengudah tu empai meh temu kita empu nentu ke chara nya. Nya alai peninga semua. Bujang Rait ke merening tubuh emparan nyebur sebayan ari kaki nyentuk ke ujung pala emparan nyebur sebayan baru iya iya menyadi meda mensia baka tubuh emparan nyebur sebayan nya kering ke langai tingang. Sama sebaka mua tang ukai ke tang ngenakut ke ati iya. Gamparan tu nyelai da menyadi aku selalu ngenang nyebut tu nya nya nyu ngenang baru ga aku lagi danu ga ngenang utai ke lama. Deka ati ku enda nyebut ga bekait. Emparan nya baru sekap sebaya enti sekali di meda takut di meda mua iya. Kuring mata iya. Tang enti di orang ke manah ati nya baru di meda penyigat iya. Pengelantang iya. Penampak dalam diri emparan nya berusebayan. Nya mengasai ke terimpu ke meda tubuh pendiau ke baka nya. Dia da Bujang Rait lalu nyurut ke terimpu narit ke duku iya ari rekung. Tentu nya tadi Bujang Langai Tingang pia mega iya lalu madah ke orang ke megai sangkuh ari belakang punggal. Ha. Pia mega iya madah ngagai pichak sepiak ngasuh narit ari rekung Bujang Tawang. Iya lalu narit bala bukai nya tadi. Lama sida benginsit kulu ke menyadi. Nyentuk ke entara iya enggau nyabur sebayan kira meh 12 tanju sida nyedia baru iya bejaku nelai bala iya. Nya mah ari telai sida tu tadi. Dia da sida iya terunding. Pu puntan semaya kitai unggal enti kitai nitih ka ati kitai beketu. Amat berantu orang tu ari menua langit. Baka ni chara unggal? Nya meh sida iya berunding dia da pechak sepiak lalu bejaku enggau sida iya. Enti kitai ngelaban ngena duku diatu kada ke ulih kitai unggal. Eh ukai kada ulih kenda ulih. Huh. Kitai semua tu duku nyempai dansah meruan nya kitai tu ka begawai ukai ka bepantap. Empai nyedia ke terimpu ha ke nya ku telai sida iya. Ya nama utai sida sedia kitai tu unggal. Usah hari-hari tu ngadu ke kelang sabung nya utai ke udah disedia ka. Ah. Au. Au au. Kitai ngena atur kitai unggal, kitai empu rumah panjai. Anak guai ngalah kitai empu. Semadi enda alah, baru kitai alah. Pia ku jaku peransang bala sekeda. Nyabung tu unggal. Kesehari tu, enda ngawa meh. Atur meh sida temuai kitai. Kelalu ke padah kitai tadi bebuti aja, betundi aja kitai tadi unggal. Malam lagi nama sida mabuk ambi kitai magang perengka sida iya. Anak lalu diatu. Nya. Pintar ga sida tu berunding. Betul. Nya alai pending nyabur sebayan tu ukai baka pending sedia. Munyi ku aku ti cha labuh nyadi inggar meredup munyi redup lesung dinga emparan nyampau. Balat enda tekang mula. Dini ti cha bangat nyemunyi lesung kelabuh nyadi. Nya ni. Nya semadi ku kasih ka tuchum sehari tu. Enda nemu nama kebuah nemu kita tauka ku au. Kita ninga aja tai ku udah danjung ku pagi tadi. Bendar ku ka ngasuh tadi empu tuchum ketawa nyadi tang nya mah. Aah pupuk gadai-gadai. Bah. Nya alai dia da lalu mansang pichak sepiak tu. Di ngumba kediri di pichak sepiak. Ni empai ku ansoi asuh ku insah panah ta. Tang kering iya menyadi enam macham iya orang lama dia. Mansang iya kira ke tiga depa. Lebuh ke natai kediri empu ba mua emparan nya Bur Sebayan. Dia iya lalu bejaku munyi tu ngagai bala bukai nya, ngagai bala orang ke tanah sama bela diperening iya. Akai dunggal. Iga bala kita lalu ngambi ati unggal. Anang lalu nyida, anang lalu ngeransi di unggal kaban menyadi wai kita ke hari langit mingkai. Kami semina beduan aja sigi nya meh chara buti tundi kami ditu. Bebuti nya deh betundi chara kami ke nyambut kita dunggal ga kita lelaki magang sambut ngena utai nya mia. Ga orang kering raja berani datai ari menua langit. Deka ti ku enda nyambut ngena perengka nya. Eh dunggal, ukai kena bebasa kita unggal, basa amat aku ka merap ni tuai kita sapa tuai kita ditu. Nya meh menyadi. Tepedis ati. Nyandau batu ilau pengayau ranggi ninga jaku munyi nya nyambut ngena kena ke betun dai. Enda lapa deh. Nya meh nyandau batu ilau ke tanah. Iya nyaut munyi tu. Nya meh tuai kami. Iya ke ba mua deh nya nama tanya kami ke tanah ditu. Enti kita betundi kami betundi meh diatu au. Enti kita nyarung ke baru duku kami disarung ke baru. Nya meninga nyandau batu ilau ke bejaku munyi nya nya bebala bukai menyadi ke tanju penuh tanju maya tu lalu nyarung ke duku sida iya. Dia nyandau lalu bejaku agi bala iya sarung ke baru duku kitai. Huh. Nyu dinga ginsit mata ilang mata duku nyabur sida nya ke dia kengka duku ke bisi menyadi nyelit ke rimpu disarung. Aaa nya utai ke nyadi. Tu aku dunggal. Aku meh tuai menua tu ti deka merap aku. Berap enggau nadai salah deh merap aku. Oh enda salah unggal. Tau kitu kah. Nama ti denggai kitu aku ke kia pia ku emparan nyebut sebayan. Bejaku. Nya bebujang langgai tingang lalu ngerara apai iya apai. Api ati deh empai padam ka apai angat orang merap deh lagi. Ih kapa nya dah anak. Lak kah. Apai kita tu. Enda ibuh dipadah ka. Pia kumparan dinga disaut menyadi lengkar saut iya. Aku baru tau madah kita tu. Kumparan. Nya menyadi nyunda berani. Picha sepiak tu tadi nyok mih lalu bejaku munyi tu. Oh nama ti keranti kita ah. Manah amat orang ke datai. Ambi gol tawak kerumung semua ketabung kelalu ke sida iya. Baik magang semua utai nyok meh semua utai tak berubah mega magang menyadi belanda bala orang tama ke bilik ngambi ke utai nya kena ngelalu ke bala sida nyabur sebayan. Ni aa. Keba enda muntang. Ukai ke nyamai. Siti agi menyadi ditu aku dulu madah ke kita ba tusun 19. Bala remaung tu bisa malam hari. Ukai siang hari. Siang hari enda makai iya. Malam baya jelu setengah entu. Au. Nya alai malam lagi ah tu iya. Em nya alai aku ngeleka kita dulu menyadi semua randau tu didinga. Pandak tak enggau empang magang laban seduai da baruh nya. Seduai pulai ari langkau kambuh orang ngambuh-ngambuh menyadi menyadi ngena ai kemi nyepuh. Kingat ka ai kemi kena nyepuh. Seduai dua nya tadi udah baru rumah. Dedinga seduai magang. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu. Keni enda atur sida tu lebuh maya malam nya. Anang irau. Ba tusun ke 20 kitai betemu ti bisi awak. Enggau tu mupuk aku. Terima kasih.